hommikus kõigile. On reede ja on hommik ja me lähme tööle. Kell on, ma arvan, et 9 juba. Nii et saan suududa otse ummikutesse. Aga sellegi poolest on väga ilus ilm täna ja tuju on hea. Magasin suurepäraselt üle mitme öö, üle 2 öö. Ma sain magada ime hästi, sest et eelnevad ööd ma olen maganud mega kehvasti. Aga hakkame sõitma ja räägime hiljem rohkem. Hommikused tegevused töö juures on nüüd tehtud, koosolek on peetud ja hüppasin korraks autosse, et sõita järgi valgustusele. Ma tellisin eile endale valgustuse, et siin siis filmides oleks hea valgus ka alati olemas. Ja pikalt kahtlesin, kas võtta ring light, mis on siis stationaarne või võtta selline väiksem valgustus, mille saab panna siia telefoni külge siis kohe ja et see on mul alati kaasas ja alati on võimalik siis parema valgusega filmida. Ja ma otsustasin siis proovida seda, mis käib siia selle telefoni külge. Aga praegu mul päike peegelduub maja aknast niimoodi siia. Ühesõnaga, ma tellisin selle kaukaegmine neljast ja lähme nüüd sellele järgi ja siis vaatame, et kas on mingi asine toode ka või on see mingi jama, sest et ega muidu teada ei saa, kui ei proovi. Nii et lähme käime sellel järgi. Tulin korraks tööl meil lauruumi, et proovida seda valgustust. Praegu siis, nagu te aru saate, valgustus ei tööta. Ja ma panen ta kohe tööle. Pole paha. Ta vaatan, siin on veel erinevaid valgusi. See on rohkem välku. Ja veel rohkem. Nii, ja midagi on veel hästi kollane valguske. Eks, et töötab küll ja arvatavasti nii mõneski pimedas olukorras aitab nüüd hädast välja filmimisega. Nii et hea vast oli. Kui keegi tahab, võin teile öelda, mis valgustus see on. Aga võite mulle siis kommentaarides kirjutada, kui kedagi huvitab see. Kes tahab ka endale sellist lampi, ma näitan ka. Ma praegu olen kontorist minema ja hän võtan Siimu peale ja siis tegelikult me vaatame, kas me saame vanni tuppa endale peegli osta. Ma leidsin marketplace'ist ühe müüja, kes müüb nagu uusi tooteid. Ja ta kirjutas, et tal on need pakendid on kõik kahjustunud, aga peeglid siis ise peaksid olema korralikud. Nii et lähme vaatame üle, kas need on korralikud. Ja kas me saame siis endale peeglivanni tuppa. Ja kui kõik sujub, siis tegelikult meil on plaanis ka minna vaatama mingid valgusteid veel ehituspoodidesse. Saime peegli kätte ja käisime sellel järgi. Väga tore tüüp oli, kes seda müüs. Ja oli tore ja naljakas kohtumine. Nüüd Siim tapsib seda. Aga me vist lähme vaatama nüüd mingid valgusteid või asjuga. Saime ainult ühe lambi siit, mis läheb vist kontorisse ja kontoritoas siis siin tõstab ühe lambi siis meile garderoobi. Nii et ei saanud lampi ei söögituppa ega elutuppa. Või kui see lamp soovib meile elutuppa, siis ta võib elutuppaga minna, aga põhimõtteliselt ei saanud mitte midagi kahjuks. Tulime aatriumisse, otsime ühe kappe. Aga tundub, et siin ei ole küll mitte midagi. Tulime mööbleita, mis asub Peetris.
lähme vaatame siia ka asja. Ja ausalt öeldes mul oli ootus, et siin on palju hirmsam kaup, kui siin tegelikult on. Siin on päris palju ilusad asju ka. Ja nüüd me vaatame valgusteid jälle ja vaatame mingi töökappe ja muid asju. Lampi auke ja Uugo kandis panna kiivri ja kõrvaklapid, sest et nii kõva müra on. Uugo on väga hoolitsev. Tere! Ilusat laupäeva hommikut! Ilus, aga ei ole siin mitte midagi pismis. Ma käisin just pesus ära ja hakkan nüüd ennast valmis panema, et minna välja ja minna ühte poodi. Ja ma saan siis täna panna esimest korda ennast valmis siin uue valguse ja uue peegliga. Ma just teile ei näidanudki teile, kuidas see välja näeb. Nüüd panen klipi siia, milline ta välja näeb praegu. Aga nüüd ma panen ennast valmis. Ma näitan kohe, mis ilma uues on. Hirmus. Väga suur tuul on, aga üks positiivne asja ikkagi oli praegu, et kui enne sadas hullu padukat, siis praegu on tegelikult ma sain suhteliselt kuivalt autosse, nii et väiksed võidud. Aga kuhu ma üldse lähen sellise ilmaga, kui peaks kodus istuma, tekis ees. Ma võtan suuna kõigepealt Eeva juurde, võtan Eeva peale ja siis tegelikult me lähme vaatama Tobias ja Iida poodi, seal on mingi tühendusmüük ja mingi laadapäev ja ühesõnaga, me lähme vaatame, mis seal pakutakse, kas on mingid toredaid asju, mida meil oleks hirmsasti vaja, aga me veel ei tea seda. Nii et tulge kaasa ja lähme vaatame. Sõisin praegu foori taga ja lihtsalt auto käib. Okei, mitte nii, aga nagu liigub, nagu reaalselt ma istun ja ma tunnen, kuidas auto käib küljele. Okei, ja veel ei ole torm pealegi alanud. Ma sain aru, et õhtul on põhiline see. Õhtuks siis võtab torm alles hoogu. Me praegu sõidamegi kohe ju Viimsisse, nii et sõidame Piritat läbi, kus pidi üleujutus olema või siis tuleva. Ja mere ääres on kindlasti suurem tuul ja kõik muuga, et põnev, lähme vaatame. Tegime oma shoppingud ära. Eeva sai ühe püksid, mille ma leidsin talle. Ja ma ostsin ühe mitsi endale, ühe mitsi Hugole ja ühe väikse poekoti või sellise kandekoti. Ja nüüd ma tahaksin väga minna tegelikult käia Viru keskuses Arketis, sest Hugol on vaja uud pidžaamat ja ma loodan, et Eeva tuleb muga kaasa. Ja äkki käime vahepeal läbi natukene ka kuskil mere äärest ja vaatame, mis on lainat Eevat, sest et nagu enne oli näha ka nendes kaadrites, sest meri on väga tuus praegu. Sõitma. Uga natukene magab autos ja sõidame siis ringi ja siis me vaatame kuskile mere äärde või kuskile ka. Thank you.
käes on õhtupoolik ja ma arvan, et ma lõpetangi siis selle video siin kohal ära ja alustan tegelikult juba homme hommikul uut videot. Nii et kui sa jõudsid selle video vaatamisega siia ehk lõpuni, siis suur tänu sulle, et sa võtsid selle aja ja vaatasid minu tegemisi. Ja kui sulle see video meeldis, võib panna videole like ja võib seda kanalit subscribe ida. Ja näeme juba järgmises videos. Tšauki!